kell on midagi ja tere hommikust. Niimoodi, et meil oli ka kõige plaan, et me kohtume. Nii. Ja nüüd, nagu ma õigest aru saan, me kohtume. Nii. Kell on 11:56. On 4 minutit aega. 4. Ja ma peaks varsti sinna parki jõudma. Ma ei tea, ma olen nii närvis. Nii, issand, kui ilus kaamera see on, oota. Nii, tere! See on vist see takeover sellele vlogile. Issand, see on nii ilus, ma ei ennast kunagi nagu niimoodi näinud. Vau. Ega ma ei imestagi ennast. Nii lahe on nagu Inkliiniga kohta. Vau, see vlogimine on ka päris lahe. Saime esimest korda Inkliiniga praegu kokku ja see on nagu lihtsalt nii lahe. Vau. Ja mind ära unusta. Juba unustasin, sorry. Kes sa oled selline? Õde. Kas ta tõesti on mu õde? Vau. Ja me kõnnime praegu, ma ei tea isegi kuhu. Lihtsalt kõnnime kuhugi, kuhu saatus viib. Ja nüüd telepordime, ma ei tea kuhu. Lähe taas maha jätta. Jätta taha maha. Ma ei taha seda õde. Me oleme turistid. Mitte terroristid. Me seikleme siin. Aga teile kuulskalnik vaadake, minge vaadake kuulskalnik võtakse. Nii. Ütleme sinna kohe pikem. Nii, ma tulen ka siin. See on veel pikem kui mina ju. Ikka enne mõtlesin, et palju pikem kui mina. Wow, oledki. Nii, aga nüüd oleme siis hõbedamehe juures vist, ma arvan. Tere. Ta ei räägi midagi, ta on päeva. Inkliin teab, kus Port Artur on, teab või? Ei tea. Oleme nüüd Port Arturis, siis järelikult. Oleme lihtsalt Port Arturis. Mis see on? Ma ossime neid. Need on täiega kommeid, mis tuli jah. Ma ossime vett ka. Vett ka, väga hea. Pole veel matšinud, aga ma arvan, et see on nii. What the hell I'm supposed to do? And then I can't tell myself not to ride along with you. I hate all and then most of you, some and now none of you. Taking me back. When the night was full of terror and your eyes were filled with tears, when you had not touched me yet, oh, take me back to the night we met. Now none of you. Take me back to the night we met. I don't know what I'm supposed to do, haunted by the ghost of you. Take me back to the night we met.
Loving and fighting, accusing and denying. Hello. I can't Nüüd ma imagine a world with rääkisin selle rajade poolt joy in the chaos, the demons remain. I'd be so lost if you left aga me alone. You locked yourself in the bathroom, lying on the floor when I break through. I pull you in to feel your heartbeat. Can you hear me screaming? Please don't